A presentarles a todos los presentes en esta velada. Uy, apenas si se alcanzan a ver. A ver, Cosapo. A ver, Zeta. Una palabra, Zeta. Sí, o sí. La palabra de la Biblia dice. La palabra de Dios dice que nos debemos de arrepentir. A ver, Changoleón. No respeta a mi comadre. La guerra. Respeta a mi ¿Es cierto, Omar? Ese güerito. Ella. Ese güerito es llamado. ¡Qué bonito pelo! Tu mamá sí que te lo cuida. Bueno, y aquí tenemos a las primas. Eran muy guapas. Son las más guapas de aquí. Es que son las únicas que viven aquí.